Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah pada kesempatan ini kita akan melihat apa yang ditulis oleh Anre Gurutta Imam Nawawi Al-Bantani, yaregga engka siddi kitta noki Anre Gurutta, judulna kitta'na iyanaritu Nasaihul Ibad. Narekko meloki pabbahasa Ogi'i, pappaseng-paseng, yaregga paseng, pesan kebaikan untuk atanna Puang Allah Ta'ala. Ini yang saya bawa versi bahasa Arabnya. Sebenarnya, Ibu, ini sudah ada versi bahasa Indonesianya, sudah bisa dibeli di internet. Di mana bisa dibeli? Eko biasa ki mabbalanca online, aga biasa tapake mabbalanca online, Bu? Shopee? Aga pi? Lazada? Tokopedia? Ada semua di situ. Tokopedia. Ada dijual, ketik saja Nasaihul Ibad. Tapi urasa iya semua ibu-ibu yang di sini mungkin, kecuali guru, mungkin di sini belum ada yang pernah beli buku di internet. Ada apa toh? Tapi aku makkutana ka jilbab, tentu purani melli jilbab online. Dengan segala merek, wah, tentu engka maneng merek-merek andalangi pitte-pitte. Karena saya lihat sekarang, Bu, itu ada empat jilbab yang banyak beredar di sini dan harganya luar biasa. Engka pa jilbab, merekna apa koe? Apa koe? Nomor siddi teppaki, Bu, ya. Siddi, sisesa. Dua, Armila. Oke. Tiga, LS. Keempat, Lina Sukejo. Merek lokal, merek lokal ada. Dian Risti, Sipal, Salsa, Emi, kan rupa-rupana. Tapi ako jilbab sisesa 2.500.000 sebbuai, sisesa ki. Apalagi sekarang jilbab-jilbab persatuannya BKMT, rata-rata saya lihat itu harga-harga marewa ladde ni ko 250. Jarang itu sekarang yang harga-harga 200 dipakai BKMT. Nah, harganya ini buku, Pak, Bu, alliana bo iye ku internet hanya 60.000. 60.000. Jadi, ko jilbab ta 250 telli, ya bisa beli empat buku. Ketik saja di internet nasihat, nasihat atau Nasaihul Ibad. Nasaihul Ibad karya Anre Gurutta Imam Nawawi Al-Bantani. Ya. Jadi aja'na pakeang bawang tuli tapikkiriki, sekali-kali juga beli buku. Muni de tabacai, yang penting engka botta. Iya. Nomor dua ero mabbacae. Nomor satu adalah punya bukunya. Nasaba engka nengka wettu matu itu degaga tajama, takarawa-karawai bo, tabaca-baca toni. Nah. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian saya minta lagi kepada hadirin wal hadirat untuk membacakan suratul Fatihah kepada Anre Gurutta iye. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita ilmu. Ala hadhihi niyah wa nakhussu khususan ila Imam Nawawi Al-Bantani Syaikhul. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Jadi dalam buku ini itu ada beragam nasihat yang ditulis oleh Anre Gurutta Imam Nawawi Al-Bantani terkait dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terkait dengan ayat-ayat Al-Quran, terkait dengan qaulus sahabah atau ulama-ulama yang memang punya kapasitas yang luar biasa dalam bidang ilmu agama. Dalam kesempatan ini kita akan lihat nasihat Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab. Siapa itu Sayyidina Umar bin Khattab? Adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga termasuk khalifah. Jadi pernah jadi khalifah atau pemimpin. Pernah jadi pemimpin. Apa kata Sayyidina Umar bin Khattab, "Man katsura dhahikuhu qallat haibatuhu." Siapa yang banyak tertawa, qallat haibatuhu, maka akan sedikit wibawanya. Jadi nigi-nigi tau mega cawana, nonno iyatu darajatna. Taiteni gare. Ako engka tau lalo ko tattanae, Pak Bu, ako engka tau lalo ko tattanae, muni maga cantikna tappana, ako ciddi-ciddi cawa si degaga, marigaga cawa si. Ih. Sining lalo silina cawai. Tentu makkada kitu. Jangan-jangan je kapai ye. Makanya kata Sayyidina Umar bin Khattab, siapa yang banyak tertawa, nigi-nigi tau mega cawana, maka wibawanya akan berkurang. Bukan berarti kita dilarang tertawa. Nasaba nigi-nigi tau de sisega cawana, makalele tu tu. Anu lucu na matu. Engka mopi mattamusu. Malasa tu ye. Cawa manengngi tauwe, degaga, ini dega cawa-cawana. Makalele to ye. Engka mo tu tau biasa, cawa maneng tauwe, de nacawa alena, niga ero. Niga ero, biasa tu Pak Bu, tuda-tudaki atau maddeppu-deppungekki, na tiba-tiba tappa engka sibawa tabbuang, kami cawa manekki. Alena tu bawa de namicawa. Tidak termasuk itu. Nasaba idi tu ako mitaki anu makalelle, termasuk misalnya ko engka tau buasi bangetta, monripi itulungi, tapi aga jolo nomor siddi, icawa-cawai. Wih. Itu de tona termasuk ye. Tidak termasuk ini. Bahkan ini yang dilarang oleh agama. Harusna iyatu tauwe narekko nakenne abala, nakenne paccoba, itolongi, ibattingi, de naricawa-cawai. Tapi kan kenyataannya begitu. Ako engka aga-aga makalelleng, nomor siddi itu cawa-cawai jolo. Monripi matu. Issenni tau makkada mapeddi tauwe, de mopa ribantui, tapi cawa-cawai. Nah. Makanya dalam kitab ini disampaikan, ketika orang banyak tertawa, yaregga tallebbi-lebbi iyaro batena micawa, tallebbi-lebbi batena micawa, maka orang itu tidak akan takut. Makura toi pappakalebbi'na tu tauwe. Makura pappakalebbi'na. Kemudian, de tu gaga tau-tauna tauwe. Ako engka tabe taparaja dampeng pejabat misalna, ataukah tau segge, orang yang keras, tapi ako sibawaki cawa mani, sibawaki cawa ni, ai bajanna itu de nagaga mitau, degaga mitau, tapi ita gare, ko engka tau mappamula siruntukki, itana tappana, tuli maneng meni sedding. Aga senni garang, bahasa Ogina makkada, masegge mani tuli itami tappana masegge. Nah. Ataukah masekkang. Ai, de, biasana itu ceki mappaddicawa. Wah, itu liccuku, meniccuku. Makanya diingatkan, makkada, ako meloki yakkita mata, ako meloki yakkitai. Ako meloki yakkitai, meloki pakalebbi, ajaki naengka talliwe-liwe micawa. Berlebihan. Nasaba agi-agi itu talliwe, apapun yang itu yang berlebihan itu tidak bagus. Dan makanya termasuk itu dalam persoalan makanan. Makanya itu ada disebut israf. Nah, jadi ko tallebbi-lebbi tau batena manre riaseng israf. Ko pangkaukenna tallebbi-lebbi riaseng gulung. Misalna, apa idi ko manreki palekko, makkunrai, paling itu siddi iti mega ladde ni tu yanre. Siddi iti. Tapi ko runtuki makkunrai, nanre tellu iti, aga ipadangi? Buaja, Pak. Toh? Liwe'-liwe' to manre. Mappi siseki anu, magasero. Mala, mappi sisinru palekko yala lah. 10 ni siru elena. Issa makkada, nakunyamu aga, natua magero de. Nemme, amma ni kapang ero. Iya. Manre palekko tidak dikunyah, tapi ditelan. Wah, luar biasa. Lollo buku-buku. Masekka tonge. Masekka tonge. Jangan berlebihan. Agama itu melarang. Apa idi kan akko biasa manreki aga-aga, iyapa ipaja manre akko sittedde iwettangi sibalinroe. Wah, apalagi narekko matu uleng ramalangnge, weh. Asal pura mappuasa sesso, narapi mangaribi balas dendam toi. Balas dendam. Sementara itu puasa sebenarnya untuk mengontrol. Untuk kontrol diri. Magi jina engka tau nagau bawangi padanna rupa tau. Karena nacinnai anunna tauwe. Karena dia serakah. Puasa ini melatih supaya kita mampu mengontrol diri. Jadi ko engka tau mappuasa napannoko-nokoro mopa, engka tau mappuasa pacceccereng mopa, berarti belum berdampak ini. De'pa gaga ero dampakna puasana lo ri alena. Kendalikan makanan. Nah, jadi akko bukaki, standarnya kan itu Rasulullah mencontohkan satu gelas air, dua butir korma. Nah, tapi akko siladdekki mulai lalengnge, iya, tassiddi na pisang ijo, iyarega dua jalangkote. Aja nakkeda siddimi, siddi pisang ijo, siddi jalangkote, siddi boronggo. Lettoi ro ceritana. Memang tassiddi tapi kali banyak. Tidak termasuk. Kemudian yang kedua, makalelle tu, majato tu narekko pangkaukengnge tallebbi-lebbi. Termasuk dalam persoalan ibadah itu sebenarnya dilarang agama. Contoh misalnya, akko engka imang di masjid, ko masijitta iye, asal elena imang, biasanya kan itu kalau maghrib kan agak pendek. Ponco-ponco tu nabaca, surah-surah pendek tu nabaca imang biasanya ko mangaribiwi. Tapi masuk isya agak-agak panjang, subuh juga agak-agak panjang, apalagi ko subuh Jumat i, baca surah As-Sajadah, baca surah Al-Insan agak panjang. Tapi engka to imang, memang luar biasa. Akko mappasempajangngi, mappassempajang issai, Yasin nala. Weh, liwe-liwe to. Massempajang issa surah Yasin nala anu pappamukku. Bae. Tentu itu jamaah de KO maneng. Makanya ibadah itu sebenarnya jangan ukur dari panjangnya, jangan ukur dari lamanya. Jangan diukur dari lamanya. Narekko pale nameloki palampe-lamperi bateta makkosiang, kalau mau agak panjang, itu sebaiknya sholat sendiri. Ya, aja narekko idi imang. Kan sisala maneng itu, apalagi tomatoatta makkukkungnge, orang-orang kita sekarang, iyaro uttuna, de napada biasa. Mammulani kasi'na loda-loda. Teteni gare'na. Bahkan mengkalinga lagi ceramah, siladde'ni tudang narekko de nasanre. Narekko tama masiji, mesti natembak tiangnge. Akko tennia tiang natembak, dindingnge. Magi tapa melo bettomi sanre. Iyaro melo i manu massempajang bere jama Yasin, ai siladde marasa-rasa. Makanya imam juga perlu mengerti. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ini ada hadis Rasulullah mengatakan, "Iyyaka wa kasratad dhahik, fa innahu yumitul qalba wa yazhabu binuri wajhi." Efek lain, nigi-nigi tau mega cawana, siapa orang yang banyak tertawanya? Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Yumitul qalbah." Mate atinna. Bahayanya itu kalau terlalu banyak tawa. Tapi upaseki makkada, de to naccangi agamata cawa, tapi naccami tallebbi-lebbi. Apalagi kalau sampai itu tertawa, tama pajjagguru. Liwe tongan itu cawa tawa. Makanya sunnahnya itu ketika tertawa, tutup mulut. Ya. Itu tutup timutta tacedde. Ketonga to ta cawa, bah. Tama tonga ha pajjagguru. Taliwe. Hati-hati, mematikan hati. Kenapa itu? Karena orang yang banyak tertawa itu kan senang. Itu kan bahagia. Narekko tuli manyamengngi pappaneddinna tauwe, iyanatu mabiasa takkalufaki. Kenapa? Karena ada bisikan makkeda, "Nikmati itu, nikmati." Akhirnya madodongngi pakkasianna, magi, de'gaga parengngerangi. Tapi ite gare narekko sussa to oloe. Ite gare narekko engka masalata e, tappa metto tu atitta makkeda, "Assempajang-sempajang sunnaki, assidekka-sedekka gareke, assempajang tahajjuki gare." Hati itu yang bisikkan. Kalau kita susah, "Awe Puang, magiro kasi'na de nattuju-tuju wassele'na galungnge ye. Awe Puang, magi balu-balu de naterala e." Maka dengan adanya ucapan seperti ini, inaro mabiasa metto atitta keda, "Perlu karo kapa massidekka-sidekka. Perlu to karo kapa majjuma berkah. Perlu to karo kapa massempajang duha. Perlu to karo kapa bacai surah Al-Waqiah. Perlu to karo kapa baca surah Al-Mulk. Perlu to kapa baca surah Yasin." Muncul ini kalau kita menghadapi musibah. Tapi kalau hati terus merasa senang, tuli manyamengngi pappaneddingnge, iyanaro mabiasa idi takkalufaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Takkalufaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena kita menikmati itu. Nah, inilah salah satu jurus. Nah, salah satu jurus yang dimiliki oleh syaitan untuk menggoda manusia supaya jauh dari Allah. Makanya anre gurutta itu, akko de nangka namalasa lalenna tassiulengnge, biasa manennengngi masessa pappaneddinna. Kenapa? Makkedai, "Nullero kapang nallufaika Puang Allah Ta'ala. Nallufaika je kapang Puang Allah Ta'ala, mai nangka de nangka nalekka lasa." Nah, makanya kalau kita sakit itu, harus juga bersyukur. Nasaba naingerratta mitu Puang Allah Ta'ala, nawerekki lasa. Titene gere, akko engka to malasa. Aga najama? Maddareke. Awi, peddi pa Puang. Wih. Peddi pa Puang. Peddi pa. Kan maringerraki. Nadareke-darekena to malasai, Pak Bu. Masero tanri angke'na dibandingkan sikkiri'ta tu. Kenapa bisa? Kenapa bisa? Nasaba ko massikkiriki, teni gere. Massikkiriki, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Nekiro parengngerangnge, yengngerang linoe. Massikkiriki yaseng ale, yengngerang balu-balu e. Massikkiriki yaseng ale, mega toha yengngerang. Timue bawang mette makkeda subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, nakia atie de nalettu. Tapi narekko to malasa maddareke makkeda, "Awe, Puang, peddina, Puang." Lettu tongeng tu ku atinna itu. Lettu tongeng. Nengngerang tongeng tu Puang Allah Ta'ala itu tauwe. Jamaah dirahmati Allah. Ampai tu ko nawerekki Puang Allah Ta'ala iya tu lasa, kan mega gunana itu lasa e. Yang pertama, Allah itu mau menggiring kita supaya dekat kepadanya. Melo'mi tu napaddeppe Puang Allah Ta'ala supaya engkaki maringerrang ri alena. Nasaba idi iya tu rufa tauwe, iyapa tu namabiasa taggilikki narekko tattumpu indo kajeta. Akko de natattumpu indo kajena, lari matteru-teru. Tapi sisana tattumpu indo kajena, tasseleng, ih, peddi ba, maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, nawerekki Puang Allah Ta'ala lasa pappenyameng metto iya tu. Contoh werekki, Bu. Pappenyameng nawerekki lasa bolokeng. Nah, bolokeng. Itu bolo e, Bu, duang rupa tu. Nah, iyaro bolo e duang rupa. Engka bolo macinnong, seperti malawi, malawi-lawi, to. Kemudian engka bolo pada lebba cindolo e. To, ka duang rupa. Tapi insya Allah, taisseng mo tu pasilengengngi, kega cindolo, kega bolo. Kega makanya. Ya, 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 ya. Ternyata iya tu, akko engka tau de nangka nababolokeng lalenna siulengnge, ai, mega, de nangka namessu lasana itu. Kenapa? Akko bolokekki, makanya ketika kita bersin, nah, Makanya kalau kita bersin, Pak, Bu, acing. Nah. Akero makkunrai ko bersin nataha-taha. Nataha tu makkunrai bersin. Saya belum pernah menemukan perempuan ketika bersin lepas. De napada urane ko barassiki lega. Apa makkunrai nataha? Taha. Itahang, apalagi ko cewek. Ai. Dela ada. Ternyata itu ketika kita bersin, ketika kita bersin, itu ada virus yang dikeluarkan dari dalam tubuh. Makanya sunnahnya itu kita baca apa? Alhamdulillah. Narekko tau marengkali agi baca, yarhamukallah. Kemudian orang yang bersin lagi, apa lagi dibaca? Yahdikumullah. Kemudian apa lagi yang dibaca oleh orang yang mendengar? Ya sudahlah. Ya sudahlah. Jadi iya tu ko baressingki, hasilnya itu bolo cinnong itu langsung dikeluarkan. Langsung dikeluarkan virus itu dalam tubuh. Puang Allah Ta'ala iyaro pessui. Tapi kalau ingus kita, yarega bolo'ta iyatu maccindolo'i, itu sebenarnya sudah dari dalam ditarik keluar. Virusnya itu ditarik keluar. Nah, jadi bersyukurlah kita kalau dalam satu bulan ini kita ada bersin. Karena Allah itu membersihkan bakteri-bakteri yang mau menyerang tubuh kita. Luar biasa. Lasa lagi nawerekki Puang Allah Ta'ala, na maka ega gunana. Ampe tu, Pak, Bu, narekko massempajakki, apalagi ko massempajang sunna tasebbehki, nasujukki, salat tasbih ka malampe ko sujukki. Mabiasa sedding samanna melo reppa inge'e. Nah, nikmati itu. Nikmati. Pappenyameng Puang Allah Ta'ala ye. Nah, kemudian yang ketiga, iyaro Puang Allah Ta'ala nawerekki lasa sebagai pallollo dosa. Nah, jadi itu lasa nawerekki Puang Allah Ta'ala menggugurkan dosa kita. Setiap kali ada jeritan, dareke-darekena iyatu tau malasata dalam saat itu juga dosa-dosanya itu berguguran. Ampe iyatu narekko engka tau malasa namate, disebut syahidun fil akhirah. Syahidun fil akhirah, termasuk syahid, tapi kategori syahid fil akhirah. Karena syahid itu ada syahidu fid dunya, ada syahidu fil akhirah. Nah, jamaah dirahmati Allah. Kemudian, nasihat yang kedua, "Wa man istakhaffa bin nasi ustukhifat bihi." Siapa yang merendahkan orang lain, maka dia juga akan rendah. Nigi-nigi tau pakatunai padanna rupa tau, matuna to iyatu tauwe. Jadi, pakasakiki pemeng. Nigi-nigi tau pakatunai padanna rupa tau, matuna iyatu tauwe. Jadi, ketika kita menjelek-jelekkan orang, ibicara-bicara padatta rupa tau, itu tidak mengangkat derajat kita sebenarnya. De tu pede namatanre, de tu namenceng ero kedudukatta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tapi mariawami iyatu. Makanya, jangan sekali-kali memandang rendah orang lain. Bahkan itu idi narekko engkani massempajang, aja laloki na engka mita mariawa to de nassempajang. Aja te mariawa to de nangka massempajang. Bahkan juga itu, jangan berbangga ketika melihat orang sedang beribadah. Contoh, mitaki to massempajang. Jangan juga mengatakan, "Bai, kanja'na." Tapi attoki langatita makkada, "Nullero kapang massempajang iye, tennia Puang Allah Ta'ala nakattai, aga bale'na. Mitomi ko melo'mi runtu suruga, mitomi ko neraka nassempajang." Sementara tujuan ibadah itu adalah menyembah Allah. Bonus mi iyatu narekko nalekki Puang Allah Ta'ala suruga, bonus mi iyatu narekko de napatamaki Puang Allah Ta'ala neraka, bonus itu. Tapi tujuan utama kita adalah menyembah Allah. Nah, iyanatu mega to passempajang naseng alena, napoji mopa tune-tune padanna rupa tau, magi. Esso-esso napasuju tappana. Esso-esso napasuju ulunna. Nekia iyaro matanna makkita mariawa maneng lo fadanna rupa tau. Pungaji lo ri acara pabbottingengnge. Iduppai ko punna bolae. Yallupe apa makkedai pungaji? Tamaki, tamaki, tamaki. Allah micei i manoko-noko. De manana paccece ajikku. Aji plus topa. Atau melo si matu tudang akko desi iyalengngi onrong tudang yolo desi na melo. Wah, wah, powela naputudang monri siki. Siapa bu ini? Termasuk juga pejabat dan sebagainya, staf-staf. Kama biasa ladde tu meloki ripakalebbi lo ri padatta rupa tau. Tuli melo meni ba ripakalebbi. Sementara itu narekko meloki napakalebbi padatta rupa tau, pakalebbi to tauwe. Nasaba nigi-nigi tau tuna-tunai padanna rupa tau, ipatuna-tuna to matu ya tu. De to gaga angke'na itu. Jadi itu kuncinya. Nah, itu kuncinya. Memang itu logika kita harus dibalik kadang-kadang. Logika kita harus kadang-kadang dibalik. Contoh misalnya, saya selalu pesan ini, mage je nama biasa ki masengi rupa tauwe makkeda, keddi'na, aga bahasata idi ke, masekke. Sekke'na je bali bolaku. Esso-esso manre falekko. Tuda-tuda ko yolo bolana. De muana kasi nangka na feddara-feddaraiki. Pole si manre ko palekko sumber, de si nangka na mangolli. De naolli-olliki. Napenre apa ko Facebook e? De gaga. Makanya Pak Bu, narekko meloki manre palekko, apalagi meloki masselfie, penre Facebook e, olli lalo jolo bali bolata. Makanja'pi narekko tolli tokka. Hah? Supaya ada yang pimpin doa. Jadi, iyaro bateta mappikkiri kadang salah. Cara berpikir kita keliru. Esso-esso manre palekko, de mana nangka yolli-yolliki, kita merasa, "Weh, sekke'na je bali bola, de mana nangka napasilelelleki." Sebenarnya idi salah. Idi salah, magi nasalaki, nasaba engka minasatta lo ri padatta rupa tau. Karena kita, kenapa kita mengatakan orang pelit? Magi nariaseng masekke, nasaba ada harapan kita mau diberi. Kan begitu. Coba tidak ada harapan mau diberi, coba tidak ada harapan mau diberi, maka tidak pernah kita mengatakan orang lain itu pelit. Iyami tu yasengngi tauwe masekke nasaba de nangka yolliki. Jadi, ajaki na engka berharap melo yolli. Berhenti berharap itu. Nah. Magi je na mega to kecewa, karena itu berharap sama manusia. Makanya itu selalu anre gurutta pesan, termasuk Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, "Siapa yang berharap kepada sesama manusia, maka siap-siap dia akan kecewa. Siapa yang berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan bahagia selamanya." Jadi, rekko meloki lolongeng anyameng-nyamengengnge, Puang Allah Ta'ala tonre mabbua sanre sininna pangkauketta, sininna aga-aga tepukengka. Puang Allah Ta'ala. Bukan kepada sama manusia. Bukan berarti ya tiakke melo tulu kepada rupa tau. Misal, engka aga-aga melo riakka ku bolata. Manessa-nessani ro lamarie, eppa pa tau harus makkai, harus empat orang angkai na lemari. Tapi tudami koro ilo lemari. Fuang, Puakku iya maraja kuasae, tabatti mona kasi na makkai lamarie. Moni tu sitaukki ko tu yolona lamari marillo doang, de tona tarakka. Bukan berarti kita itu tidak boleh berharap kepada sesama manusia. Wedding mua. Nah, tapi iya tona sitinajai. Ya. Jadi berhenti berharap kepada sesama manusia, berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Wa qad ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Al-mizahu istidrajun minasy syaitani wa ikhtida'un minal hawa." Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadangkala itu Al-mizahu istidrajun. Bercanda itu sebenarnya istidraj. Aga riaseng istidraj, kebalikan dari apa yang kita lakukan dari kenikmatan. Contoh misalnya, pede dena massempajang, pede mega waramparanna. Itu sebenarnya istidraj. Hati-hatiki, pede makuttuki makkuasai ri Puang Allah Ta'ala, pede menre dalle'e, hati-hatiki. Itu istidraj namanya dalam agama. Kenapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung kasih kita di dunia. Nawereng memeng ni Puang Allah Ta'ala ri lino, matu ri akhirat degaga tololongeng. Nah, makanya ketika ada orang yang keadaannya seperti itu, aja mota maladde mangimpuru, aja mota maladde ko mangimpuru makkeda, "Yanu de mato nassempajang, mega mato naduppa waramparanna, yanu de mato nangka massempajang, natarala balu-baluna, yanu de nangka massempajang, nekke menre tuttu jabatanna, menre tuttu pangkana," aja tamangimpuru. Mungkin itu adalah istidraj. Kelihatannya itu adalah nikmat, tapi sebenarnya itu bukan nikmat. Itu disebut istidraj. Termasuk ini ketika kita merendahkan orang lain dengan al-mizah, bahasanya Rasulullah, dengan cara bercanda. Biasa laddeki itu mabbongo-bongo padatta rupa tau, nekke sebenarnya ipakatuna padatta rupa tau. Kayak gini padanna. Misalnya, engka sibangetta. Dega mita anu, asena. Dega mita iyaro tau manue monyongnge lo massempajang berjama. Dega mita la sippo lo massempajang. Ataukah engka sibangetta, "Engka situ la jata." Pah. Mabbonga-bonga mi yasengnge al-mizah, tapi istidrajun. Bercanda ini sebenarnya mungkin tidak ada masalah secara sepintas, tapi niga namissengi napuri ati tauwe. Makanya bercanda itu jangan sampai merendahkan orang lain, jangan sampai menghinakan orang lain. Kenapa? Karena itu adalah godaan syaitan. Biasa ladde itu, itu gere anak-anak tai. Macciko masa di macculena, macculena, culi sicawang, sicawang. Sipakeke, sipakeke, Allah, tappa engka teri. Biasa ki turun to nana makkero, memang awalnya bercanda. Manu bapakmu, manu bapakmu, sicawang-cawang. Oh, engka mapella, sijak guru. Hati-hati. Makanya itu bercanda juga harus dibatasi. Ajakki nangka talliwe-liwe bateta mabbonga-bonga lo ri padatta rupa tau. Niga namisseng napuri ati iyaro kasina. Dan merasa terzalimi. Hati-hatiki, dakwatul mazlum mustajabah. Iyaro parello doangenna tau engka rigau bawang mustajabah, diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko engka tau ifaddiri atinna, namarello doang ri Puang Allah Ta'ala, maka doanya itu akan diterima. Hati-hati. Nah. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya itu salah satu khalifah mengatakan, "Ittaqul mizah fa innahu hamaqatun turisu daghinatun." Nah, iyaro to engkai mabbonga-bonga, dengan merendahkan orang lain, sebenarnya itu adalah salah satu bentuk kebodohan. Jadi, ko engka tau naseng macca alena atau taita makkeda maka acca, niki narekko mabbicarai, nala dicawangi iyaro batena pakariawai padanna rupa tau, berarti sebenarnya ini tidak cerdas orang ini. Taita negeri anre gurutta ko maccaramai ye. Banyak itu anre gurutta ko maccaramai, batena iyaro mappasuwere kada cawaki, tapi fakta. Tidak merendahkan orang lain, tidak menjelek-jelekkan orang lain. Ini yang bagus. Bercanda dengan bercanda berkualitas. Yarega batena mabbonga-bonga, matanre angke'na. Nah, matanre angke'na batena mabbonga-bonga. Nasaba engka to mabbonga-bonga, aseng olokolo nateppu. Asuko, tabe, Bu. Asuko iko. Mate tero, babiko. Babiko. Ini sebenarnya yang tidak dibenarkan. Muni tuli macawaki, tapi ini tidak dibenarkan. Salah satu bentuk kebodohan. Makanya orang yang cerdas itu, to maccae, narekko engka to mabbonga-bonga, narekko engka to mabbonga-bonga nakia de namakanja ero werekkadanna, de nabaliwi. Tidak dilawan. Tapi orang bodoh itu ketika ada orang bercanda dengan merendahkan, yarega ase olokolo nateppu, maka dia akan menambahkan. Pede, pede yabbonga-bongai, pede mencet tu culena. Gangkana nateppu maneng asenna olokoloe. Jamaah dirahmati Allah. Kemudian nasihat yang ketiga, nasihat yang ketiga, "Wa man aktsara min syai'in urifa bihi au ai ishtahara." Makkedai pangulutta Umar bin Khattab, "Man aktsara min syai'in," nigi-nigi tau mega pole ri sewwa-sewwae nafugau, urifa bihi, maka dia akan dikenal dengan itu. Jadi akko biasaki misalna, akko paggoloki, kan misalna Pak Fahrudin ini YouTuber. Nah, kameranya Pak Fahrudin. Ko engka to makkutana, "Dega taissengi yaseng Pak Fahrudin?" Makkutana, "Ih, Pak Fahrudin igaro? Samanna seddi ko kampotta e mega? Engka dua. Kegai?" "Oh, anu, iyaro passoting-sotingnge. Oh, Pak Fahrudin YouTuber. Pak Fahrudin YouTube." Nah, kan dikenal dengan apa yang biasa dilakukan. "Man aktsara min syai'in urifa bihi," maka akan dikenal dengan itu. Ataukah tadi saya kasih contoh, akko engka tau manre talliwa egana, sisenna engka to sappai. Kege bolana Sitti koe? Tabe, de to ga Sitti? De to gaga? Ko engka, aga, iselle, itolai, itolai. Anu na pale na baco na. Baco, misalnya baco. Akko baco, manre aga-aga talliwa egana. Mabuaja misalnya to. Akko manre balakko tallima mettopa iti. De nagenna ko tassibaki mi. Taddua baki pa alelena. Taddua baki pa. Sisenna engka to sappai. Engka to sappai. Kan makkutana tauwe. Ke bolana baco kue? Baco kegae? Baco buaja. Kan makalelleng. Kan makalelleng narekko anu, makalelleng tetep ko, tapi tegere'na. Misalna Pak Karim ini tukang azan di masjid. Pabbanna masijitta, engka to sappai, kega yasengnge Karim? Siapa dibilang Pak Karim di sini? De je wissengi, makkedani ro to massappae. Iya je ro tuli bangnge ko masiji e. Oh, Pak Kari pabbangnge. Kan makkiro. Maka hati-hatilah ini kata Umar bin Khattab, karena kadangkala itu apa yang kita lakukan, yang sering kita lakukan, iya mabiasa ripugau, maddekke ri asetta, maddekke ri asetta. Maddekke ri asetta. Engka anggotaku, iya, Bu, tukang kunci. Pakunci. Akko engka anutta asenna, tadde gonci bolata, natangnga-tangngami bawang, nebbura campe jaji sia tu. Koper engka tallupe kata sandinna, naita-itami bawang itu, nampo-amporeng bedda. Disseng maka buku carana tappa naissetto. Memang dikenal dia. Dikenal dengan Pak Kunci. Pak Kunci metto, ya, Pak Kunci. Kasi Pak Kunci. Kenapa? Karena keahliannya di situ. Nah, jadi narekko meloki irampe madeceng lao ri padatta rupa tau, tapugoi anu mabiasae, tapugoi anu makanjae, kan majatu pappanedditta akko nateppu asetta tauwe nakireng monrina anu makalelleng. Misalna, ko kampokku ya, Pak, Bu. Engka siddi tau biasa, aga senna, malampe-lampe lima. Panjang tangan. Asala engka gaga teddeng elena mana? Akko engka gaga teddeng alena si. Akhirnya itellai, itellai pangae. Kan makalelle tu, engka si pangae. Wih. Kok jana yengkalinga? Tapi narekko passempajakki, naengka kita kapu, engka passempajangnge, kan makanja. Engka pappuasai, engka passidekke. Makanya, jamaah dirahmati Allah, taroi sengereng iri seseta, sengereng iya makanjae. Aja nasengereng iya makalellengnge. Nah, nasaba agi-agi mabiasa ripugau, iya tonaro matu narampekki padatta rupa tau. Kemudian selanjutnya, "Wa man katsura kalamu katsura sakhtuhu." Nigi-nigi tau, nigi-nigi tau mega werekkadanna, mega to atassalanna. Wah, itu nama biasa idi e. Akko engka werekkada engkalinga cedde, tappa tattamba muniha. Tabe taperja dampe, Pak Bu. Akko engka palettukekki aga-aga atau barita. Engka palettukekki barita, de namungkin takkurangi itu barita, tattambami. Tattambami. Misalna, uwita naseng yanu onna koro bottingnge, maddoko daging. Maddoko daging. Icaritai ko sibangetta bali bolata. Tapalettukengngi. Matu siro bali bolata, mesti natambai. Oh, taitai maddoko daging. Oh iye, memang je tu ya tu tauwe. Imettomi tu jamanna. Asal lo bottingngi maddoko. Tatamba tu. Nah, iyena yaseng ibu-ibu Columbus. Agi ibu-ibu Columbus, bahasana Ustaz Dasat ya. Columbus, kelompok pembungkus. Wah. Nalo acara de metto nangka naselipessa sibawa kompe-kompe, kantong-kantongnge. Mesti laleng tase'na engka kantong-kantong. Nasaba imetto nartuli natembak, maddoko. Nah. Jadi hati-hati ki dengan banyak bicara, perkataan itu harus dikontrol. Karena kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna aktsaran nasi dzunuban yaumal qiyamati aktsaruhum kalaman fi ma la yu'nihi." Jadi narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitongenna matu iyatu rupa tauwe ikaminang mega ricalla ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau megai werekkadana, werekkada iya sia-siae. Jadi banyak menyampaikan perkataan yang tidak penting, banyak menyampaikan perkataan yang tidak bermanfaat. Tabe tapraja adampe, Pak Bu. Memang idi makkunrai we de wije wisseng makkeda maga iyaro, narekko siruntui padanna makkunrai, iya pasedding namasumange, namassipa pappeneddinna, narekko nacarita toi padanna makkunrai. Yanu manu, yanu manu, yanu manu, manu, manu. Degaga pokokna. Laoni lagi masiji e, laoni lagi masiji e. Magi je iyanu, desi na jilbab persatuan, kemaccarita si. Loi mattarawe, iyanu iya tuttu menaro seddi mukenana nafaki. Alliangi. Ih. Wah, itu cerita-cerita tau e. Ini ya saya banyak cerita tanpa solusi. Oh. Carikan solusi. Hati-hati. Bahkan itu dalam hadis Rasulullah, di hari kemudian itu, iyaro lilade, nah, iyaro lilae, yu'azzibul lisan bi adzabin la yu'azzibu bihi syai'un minal jawari. Iyaro lilata engka paccallang matu iwerengngi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, dena riwerengngi ri lanro aleta laingnge. Magi. Sebenarnya itu yang paling banyak melakukan dosa adalah mata. Bukan bibir. Bukan bibir, tapi mata. Tegere'na. Akko engka sirita. Isita. Kan? Mata. Tapi ro mata ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, tidak ada azab khusus. Degaga paccalla khusus iwerengngi Puang Allah Ta'ala, yaitu matae. Tapi yang diberikan azab khusus itu, dalam hadis Rasulullah disampaikan adalah lisan, timue. Magi akko timue, nasaba yaitu timue natambai-tambai. Sekarang itu pengertian bibir di sini, pengertian mulut di sini, de' tu naibawa makkeda iye timukkue, tapi timukkue ilalengnge. Wedding to perlu tokki matike. Nasaba magi makkokkongnge, Pak Bu, perlu memangki matike. Wedding jaji, de' sita melo pugau dosa, natiwirekki toi dosa. Itu, natiwirekki toi dosa. Kege biasa mattiwi dosa, bukaki Facebook. Bukkaki TikTok, bukkaki Instagram, ita sikoro gosip-gosip artis. Macce toki makkomentar, "Memeng je tu. Magi je na tu likku tu goyang-goyang, magi je na tu bercerai sih, magi je na tu mappake." Berkomentar di Facebook, berkomentar di Instagram. De apa je na sisseng. Ih. Maccuri, ini termasuk ini juga gosip online. Gosip online. Bukan hanya belanja online sekarang perlu hati-hati. Gosip online. Jadi, cerdas-cerdaslah. Muni tu de natoki lila, de naleppaki timu, tapi iya situ lima pesse. Nakenna to. Jamaah dirahmati Allah. Jadi perlu tajagai aleta nasaba semakin berkembangnya ilmu pengetahuan, semakin canggihnya teknologi, dosa itu juga canggih datang. Biasa narekko meloki maccurita padatta rupa tau, meloki maggosip, teita gere'ni neneta, tarapi mopa neneta, natudang nariaddengnge makkita utu, macceritani. Tapi makkokkongnge, dena mesti tauwe messu pole bolana, dena mesti messu pole kamara'na, dena mesti tudang riaddengnge na maggosip, tapi mattelepongngi, mapvideo call, maccurita. Kan begitu sekarang. Iyare'ga melalui media sosialnya. Jadi, perluki hati-hati. Jadi, sebagai kesimpulanna iye nasehatna pangulutta Umar bin Khattab, takurang-kurangi iyaro micawa iye de' nafarellu kontrol, takontrol werekkadatta, aja tapessu werekkada iya sia-siae. Aja tatuna-tunai padatta rupa tau, nasaba idi rupa tauwe de'gaga wedding tuna-tunai padatta rupa tau. Kenapa Allah itu sudah memuliakan kita semua? Puang Allah Ta'ala iyatu napakalebbiki. Muni maga egana dosana napugau padatta rupa tau. Muni maga jana ampena, aja kina engka mita matunai padatta rupa tau. Magi, nullero idi essoe passempajaki, tapi tidak ada jaminan besok kita istiqomah melakukan sholat. Wedding jadi baja, teddeng hidayae, nacappuriki ja. Tapi orang yang selalu bermaksiat kita lihat, tuli mega dosa napugau, tapi ada hidayah datang, di akhir hayatnya dia bertobat, kemudian dia gemar melaksanakan ibadah. Husnul khotimah. Jadi hidayah ini luar biasa, rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan ambil haknya Allah, talani hakta. Ambil hak sendiri, haknya Allah jangan ambil. Urusan tobat, urusan hidayah, urusan amanah Allah Ta'ala. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.